Balabuah. Jadi, di dalam perjalanan kami basuo dengan, jadi, iko adalah pemandangan yang indah di Kota Solok, di Kabupaten Solok, tepatnya di daerah Sirukam, Sirukam, Lurah Duo, jalan menuju Muaro Labuah. Nah, jadi ikonyo. Oke, let's go, kito caliak nah di tampek nan lain, kito di. Oke, assalamualaikum sanak. Tadi kito lah melewati daerah Sirukam. Jadi kini kito hampir mendekati pasar Alahan Panjang. Dan di siko kito beko bakal basuo pemandangan yang rancak lah baliak. Salah satunya. Kalau sanak dari Solok akan ke Alahan Panjang, bakal melewati jalan iko via Muaro Labuah. steady bana kayaknyo. Kabeang main. Main suang kabeang tu nah. Yo.